Penasihat. Lihat Pak Tua, ya. Lihat Pak Tua. On tua na sai mangalusi hona mangkatai Pak Tua di Bapak sini. Maupun serikat. Jadi, terima kasih sama Tuhan. Berdoa kalian supaya kamu jadi rumah tangga na dangdang. Akan takut Tuhan. Ya, akan takut Tuhan. Ya. Ingot hamu, ingot hamu, hela ito. Bisa bertahan demi kesuksesan anak Tuhan. Itu suatu ujian untuk ito. Bisa bilang begitu? Makanya saya bilang, asal ada yang keluarga kalau datang lah. Ya, dua tahun mama, karena itu dia mami. Dia maksudnya harus bertahan. Unang hatop. Unang hatop mengambil kesimpulan yang kurang pas. Ya, pasti ada taring gurunya, adong, ala, ya, adong seluruh negeri, ya, ingkon adong do, kayak gitu. Ya, songon dok na kata pendeta lagi, pakai ulang. Kasih hati. Holong sian Tuhan i ma pangkean rumah tanggamuna, hela, dohot hela, ya. Adong na hurang na pasohot di borungku on, anjing. Ya. Karena kalian dipertemukan Tuhan, bukan dijodohkan, kan? Kan bukan dijodohkan, dipertemukan Tuhan. Ah, ini masih dokter aku nih, toh. Mau ke boru. Ya. Biar tahu kau, boru ni raja, boru tamba. Ingkon malomo do mambuat roha ni simatua. Ya, mesti pintar kau ngambil simatua. Ndang adong kita pasohot. Napa? Dohonon tadi, molo malomo. Ya, kalau tadi, kita marsimatua. Asal malomo, ndang boto mo na marsimatua marsimatua itu. Jadi, so, anak manjalo masu-masu berdoa sekali itu, aku nanti sian joro Tuhan i, nanti kita pasohot, anak pendeta, jongkong roha pisu, pasal adat, anak pasal adat, adat. Pasahaton nami anak marhite sinanggo rambu, ulos siganjang rambu. Asi roha ni Amanta na martua Debata. Asa hita berdua ma boru na toho. Asa Debata ma na martua, horas hamu hita. Arirang ma di atas, pargomgoman ma tu toru. Dagingmu ma na sura-sura, tondimu ma tongtong marsigomgoman. Jadi songon i ma da boru da, i ma pesan partua i. Pande-pande kau marorang tua, marsimatua. Molo tu hami kurang bersikap aja masalah. Tapi kalau simatua, jangan sampai ada, ya. Nah, songon i ma sidok-sidokku tu borungku. Tambai ma, anggiat. Sotik pinuma dohot tulang rasa mobil B2699 TOS, kalau ingat saya. B2699. Oh. Oke, kamu ingat. Santabi godang di loloan ni hamu saluhutna. Jadi songon i ma di hamu hela Simanullang. Songon i ma nang di boru Siliari. Pasal songon i ma di tua bilang tadi. Berbuat baiklah. Biar datang yang baik nanti di kemudian hari. Jadi, dohot hami na dua-dua, ama, amang tua. Tangkas do diboto ho, manang songon dia i angka ibana. Jadi pangidoan nami, orang tua, na dua-dua. Bege ma ho boru mangulahon siulaonmu. Jala unang maila dibaen ho hami angka bapa marga Tamba. Suang songon i saluhutna di tonga di loloan ni angka parna khususna na adong di luat on. Denggan do tu nasida tu angka bapa na dison on. Molo adong i angka siulaon, turuti hamu. Alana i ma angka na boi tadi paboto, na mandok laho siberengon anggo hami. Bekasna olo hami. Dua hari, dua borngin hami marsalu-salu. Jadi, marhite nang dijalo hamu pamasumasuon sian huria i marhite parhalado ni huria manang amanta pandita. Sai anggiat ma manjangkon i angka partondianmu, sai tuat ma i di simanjujungmu ampe tu abaramuna. Saluhutna i angka pasupasu na pinasahat ni panditanta marhite hata ni Tuhan. Molo pe tung songon on, di las ni rohanami di tingki on, na sai tontu unang manarita tondimu. Di las ni rohanami na ro di tingki on, i ma bereng hamu asa hot angka pasupasu na denggan i na laos jaloonmuna di tingki na laho ro. Molo pe tung songon on, i ma songon ulos hela tu hamu, las ma rohamu, nang las ma partondionmu. Asa hata ni natuatua na dohonon, pinantikhon hujur ma di topi ni tapian, manang hudia pe hamu helangku dohot borungku, sai tusi ma dapotan i angka parsaulian. Sahat solu, sahat tinogu, sahat tu bontean. Nunga sahat ulaon pasadari on, ulaon pamasumasuon dohot huhut mangkarak hamu tu hulahulamuna marga Tambaru. Sai sahat ma hita huhut tu panggabean jala diramoti Tuhan. Ia tutu, baen ma, ala turun panggolangan tu on, baen ma, porhot do ke. Gabe. Gabe, iya. Jadi, amin. Jadi, na pasahat hami ulos hela tu hela. Dohot artina, dohot artina, nian on ma helana sabatangna. Molo na marmobi ho, on ma binahenna. Alai so boi do on, Hupakambaru, nian on ma isina. I do artina. On do simna. Simna on, ago bangkon tu paradaton, marulaon tulang Panjaitan, marulaon marga Tamba, songon na dipake nian. Sumatoman i, on ma, on ma si, berarti na maradat Tamba. I do artina. Da, jadi molo tung songon on pe, na boi tarpasahat hami do marga hela, alai pake dunia, sumatoman. Otik so sadia on marga ni boru sian amang. Atia pe ingkon humporong on. Iya. Iya, oke. Ima. Pangalan ni balga holong nangkin. Oh, suratna. Unang antong ila pe. Ditangkup polisi langsung. Oh, iya. Oke, masuk, Mak. Mak. Lanjut. Oke, masuk, Mak. Oke. Horas. Sore lagi tu nomor, Mak, itu naik. Terus saya Oke, berarti langsung suka syukur. Ayo dia tamu dia. Amarai, Pak. Jolo, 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 orang pakai. Iya, iya, amarai. Halo. Muda. Tori bisa kita misalnya, ya. Pos rohangku di hamu saluhutna. Ingkon boi hamu mamodai na baomu, na borumuna, na pardanmuna da. Songon i ma molo sangkap marga Tamba, didokkon nami tu hamuna. Jadi, aek ni liang langka ma tabo jala binaen paridian. Molo tudia ma mangalangka, sai tusi ma hamu jomuk-jomuk dapotan angka panamota. Sahat. Sahat. Oke. Jadi, angka ulos holong ma nangkin, amangboru. Oke, oke. Oh. Eh? Asa mangkuna di Sumbangan, di mai do di Pameringan. Dagingmu ma di Solo Sirang, jala tondimuna tongtong marsipairingiringan. Iya. Makasih. Oke. Jadi, ulos holong na tarsongon on ma di hamu bapa nami na hurang-hurang hami na liat on. Nah, jolo sitong sitong. Biasana serta do betul. Alai di bulan di tanggal 21, na baru selalu dalam hati. Jadi, on boi on. Tung so dison pe na godang, tung so na godang, tung so na godang. Kami na makin na, arah nami kan sudah itu ya. Jadi, on godang, on godang, kami so na godang, na godang, kita sudah tahu na godang. Jadi, on baru, ro dison, songon undangan ni UBG, apa, di Lampus, las rohangku. Anggiat ma nian tarsongon nangkin, alai baru bahasa Jawa. Bang keluarga, bangunan, bangunan, keluarga na daulat. Na denggan, na serep roha, na marsipaolo-oloan, na marsipasahat roha, i do na markeluarga. Molo adong do di hamu na dua on, saling keluarga marsipasahat roha, tentu na adong na denggan. I do ruhut-ruhut ni keluarga, tarlumobi di boru. Nah, boru, di boru, boru ni raja ma ho. Burju ho marsimatua. Baen ma sibaen i hira-hira sibaen i, ya. Unang hira dong, aha batas-batasna. Antar godang do songon i, olo sian, ala simatua, cehena sude hira na marbaen. Jadi, dua boru, terutama boru raja. Unang dipailo hami bapakna, apalagi dison. Adong do bapakmu dison. Burju tanda, kenapa sikola? Asa tanda, burju, asa adong pasikola, ganjang pe lalan. Kan di ho pe laku. Asa tujuan kamu ya, ya, jadi keluarga. Unang tora do, lalu-lalu tangan, didokkon tampok, lima, lima tampok, ya. Jadi sada, anak, asa mangalului do, ina, inganan na do, laho patiposhon pasada di lakon, ya, di kapai, di ho, dulu, ya. Jadi songon on pe ulos, tong tipis do. Molo na mangulosi dagingmuna do ahu, anggo na marsangkap Debata do. Anggo rohangku, anggo rohangku, dagingmuna do ahu. Bapakmu, mangido ahu sian bapakmu, bapakmu. Terbuka kata, ini yang dua puluh dua, salah satu. Ima hatangku tu ho boru, setiap keluarga na denggan, songon hata situatua ma dohonon, sahat-sahat ni solu ma na sahat tu bontean, sahat tu Tigaras. Di marhite ni sadari on, na manjalo dongan parsiringgaon hamu, anggiat ma Tuhan Debata na mambahen sangkap na denggan, na denggan tu borngin na denggan on, hami ma natuatuamuna marlas ni roha. Ima hatangku tu hamu hela dohot boru. Jadi, terbaik. Jadi songon i ma, di hamu na dua. Di hela nina dohot di boru nina. Dison, sian las ni roha ni angka iboto. Parpaitu, Parbogor, Parsukabumi, Parsianjur, dipatudu do sian las ni roha nasida angka hamulian on. Dison, dilehon do songon tanda mangan tu hamu na dua, manang tu hamu. Molo pe tung songon i manang metmet, ndang sadia nilai, sai pasahathon ma di angka pasupasuna, di joloan ni ari on, di hamu na dua ate. Sai hatop ma i di hita tu. Nunga las roha ni angka iboto on, nunga marhamulian on. Ba sai las ma roham, gok partondionmu, manjangkon ni angka na uli na denggan di hata boru. Jadi sahat ma, dok ma tambai hatana. Na mangadopi boru, ima di hamuna, baen nami on ma. Namboru ma saripeon mungkin, asa diri pe, kurang tangkas dope, dohot ma i. Nah, ahu ma tubu ni Pasinta. Parguranda, Parsamosir, Sinurat, nyampe tu, jadi, sian dia ma, marhon ni pesta di bagasan sadari on, las rohamuna, las rohanami, tangiangnami, tongtong ma di bagasan sadari. Nunga dipasahat Tuhan i hamu, tongtong ma sada rohamuna mangalului na lengkap di pardagingon, di pargombeon, apalagi tu gereja, asa songon na tua, bagi na tu subur, Mura ni amanta nami, ulos sada na mura, ulos sada na nami, asa boi tetap akur keluargamu. Jadi ulos sada na mata, sian nami, anak borumuna di son. Mungkin kalau bahasa Sunda, asa hape, kan lima kawan mungkin. Alai satu saat. Dulu ima anak boru, dulu anak boru, disi ma pasahaton nami, asa boi tarjaga rohamu. Alani i sian hami anak borumuna, selamat berbahagia ma hamuna, songon i ma sian hami, mauliate. Hela dan boru kami, ulang tahun, ya. Ya, nanti, ya. Jadi, mulai saat ini kalian sudah masuk anggota Barhan. Kebetulan Pak Guru untuk Eron itu dari Singapura, ya. Kenalkan, langsung mendaftar jadi anggota Barhan. Kami 78 KK, tambah bidan nanti 79. Oke, nah, orang kami, dia dari pasu-pasu Tuhan, dari keluarga silaturahmi itu, dan jadi masa kami, Pak, nambah. Oh. Ulos ibana, alai Debata ma na maulos. Musikna, sumana-mana. Asa mona korban, lalu, ya. Horas na dewasa i, ima pardewasa na lama. Pasok inang miki, pasok. Selalu belajar, belajar, dan belajar. Antong, ise ma kekurangan ni berengku, ibebere, sian kelebihan na adong di ho ate. Songon i nang berengku si Diana, lengkapi ibeberengku, sian kelebihan na adong di ho. Bere da, asa tongtong ma angka na gabe rumah tangga na taulas ni roha, di jolo ni marga Simamora, songon i nang di jolo ni marga Tamba, tong ma taulas ni roha antong angka horong ni hulahula. Jadi dison hudok hami do ulos, ulos na ganjang, ulos sitorop. Asa tong roha ni Tuhan ia, asa ganjang ma barita gabe, ganjang ma barita horas di tongatonga ni keluargamuna da bere da. Sogot hami bere hamu di ina. Tung ganjang pe na sipujion, alai jempek pe na sihataon. Alai mamasumasu ma ho, na gabe ulos simarnalas ma di hamu di ari jala songon na margogo ma nang di las ni ari da bere da. Songon i ma hata sian hami, horong ni tulangmu marga Sisagala, hupasahat hami muse tu hamu tulang, tulang nami Situmorang, tapi tulang. Iya, betul. Gabe ma horas. Luluan na pinarsangapan, hasuhuton paranak marga Simamora, nang hasuhuton parboru marga Tamba. Dison hami jongjong marga Situmorang, sian tulang mangihut, sian bona tulang, dohot ginjang ni tulang nami. I do parjongjong nami dison, Situmorang na sian bona pasogit adong do di sandok. Situmorang na sian Panggo pe adong do di sana. Situmorang na di Pangalaman pe adong do hami dison. Sebetulna mangkorhon tu torop pe do hami dison, bona dison hami hampir parorot tu hata. Alai seperti di dulu tu 10 hami na dison, na di Pangalaman tu dua, songon i na sian Panggo pe adong do di sana. Haleluya, Yesus kekasihku. songon i ma di hamu raja ni amangboru nami. Naeng pasahaton hami ma tutu ulos torop rambu. Jadi di hamu parmusik nami. Naeng pasahat ulos nama hami tu pahompu nami, tu bere nami. Baen hamu ma musik, manombar musik. Hidup ini untuk Sude ma hita marmudun. Hosa nama. Ima tutu lae, sonari hamu nunga gabe sada. Tangiang nami sian Tuhanta, sian Tuhanta, sian Tuhanta lae dohot ito, sai dapotan ma anak dohot boru, dohot na bisuk dohot na marroha. Jadi di namboru, di namboru, sai godang nai perjalanan ni boru, opat nai namboru, jadi nami sian namboru tulang tu sehatna, tulang ganjangna umur namboru, sai dilehon Tuhan pasupasu na godang tu namboru. Songon i hata nami namboru, sian Tuhanta mauliate. Songon i na mandengani di angka rencana ni rumah tangga. Dung mantangan boru, mantangan boru, sampai do. Hata do, anggo urusan do, kita lihat do. Ya, potong-potong. Asa tung songon i pe na boi hupasahat hami amangboru dohot di hamu Raja Simamora, dohonon ma dohonon ni natuatua. Tintin bona tinopa, golang bona rabukna. Tung songon i pe ganjang ni rambu di ulos na hupasahat hami. Sai Amanta Debata ma na manggohi pasupasu. Asa hami amangboru, asa songon pinta ni ulaonta on, marhitehite tangiang nami, tubu nami ma. Ai amang gondang na hombar tusi. Asa hutubu hami. Tolu hali ma tong hita mangalian, dung i tapasahat ma tu bagas nasida, disi ma galean, taupa ma marhitehite umpasa i da. Oke, sambung. Jadi mauliate ma di hamu, ala sian Tuhan do tajalo gogo dohot uli pingkiran di naung saut pangidoan ni bere dohot boru. Asa tapasahat sude rumah tangga on di bagasan haporseaon tu Debata martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata Amanami na marhasangapon di banua. Olo Tuhannami, na hutanda hami marhite Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Mauliate, mauliate, mauliate Tuhan. Nunga tangkas Debata didohot holong-holongMi di hami. Nunga tolhas ale Tuhan di pangidoan ni berenami dohot borunami. Manjalo pasupasu parmarsadirian i sian bagas jolom na badia i. Ale Tuhan, pos ni rohanami marhitehite haporseaonnami ma dipasahat hami tu asi ni roham na badia i. Ho ma na jongjong di tongatonga ni rumah tangga ni berenami dohot borunami. Lehon dame di tongatonga ni keluarga on ale Tuhan. Suru ma TondiM, Tondi Porbadia i. Asa TondiMi Tuhan mangarajai ateate ni pingkiranna. Tarulahonna Tuhan mangulahon lomo ni rohaM. Suang songon i ma ale Tuhan namborunami na horas di berenami. Lehon gogo ale Tuhan. Asa margogo ibana patoketokehon ianakhonna. Lehon ale Tuhan na ringkot i di ngoluna. Asa tupasu di Tuhan angka ulaon na pinatupa nasida di las ni roha sadari on. Pos rohanami ale Tuhan, huboto hami do Ho do Debatanami. Na gok dosa pe hami ale Tuhan, asi rohaM, sesa dosanami. Unang gabe pangambati asi ni rohaM di hami. Sahat tu tanganMu ma ngolunami, lumobi ma berenami dohot borunami. Keluarga besar Simamora. Marhitehite Tuhan Jesus Kristus martangiang hami tu Ho. Asi rohaM Tuhan.